Hanya hai tui fajika nong bagai te kaisa viral video ni mangpili no viral video ni mangpili video ni screen no nugu makana bri khoroksa dewal baharai kharmani mangpili hingkai rok o bri no muti ke kharman nongmani pore saimano sungjakhana o bri tamni bagai dewal bahari khanani nakha hadike ang nongno sai khwnarwnai rok nai tongdi ani channel no paisa chung tabuk daily no salbrum no social media khulkai nugo je kajak bri kajak chwlarok kubuni bri bai kubuni chwla bai chasmai tonglai mani hai mangpili rok o viral video obo muti haino mangpili kasui phekya saimangka o je khanai bri bo khoroksa kajak tei saimangka bo bini bwsai tongtwtwi phano kubun chwla bai hamjakma chwla bai miliwui kaisa hotel o thangui bini hamjakma chwlani birthday celebration khaina thangmani kintu a jorao no bini bwsai o hotel o thangui sogui khe je jaga o bwrui bai bini hamjakma chwla birthday celebration khai tongmani a jora hangka o bwrui bini bwsani nugui doto kotoroi kirma chawui sakni ri sari kanchwlwi maliya saya simi kanui hotel ni dewal bahari khanani mangpili tabuk social media o viral ungjak thwinaro nugui makhana o viral video ni mangpili video ni screen o।